manin ah Topan nang le na innkuan sung masasak ngiat ta hen. Amen. Ina i cimpik pek naupangte bang cim kei ta khitte Pasian kammal i paisang bel hoih zaw hi ve mate. Gelsiam ei khangnote zong Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Tuzan in ah i etkhop ding Pasian kammal bang lungngai ka hiam cih leh Pasian i sapna a ngahte cih tua lungngai khawm dih hiang. Amen. Tu-in ah tuzan mahmah zong hi mate, hih munah i tun theihna pen bang hang ahi tam cih na na ngaihsun kha uh hia leh? Khat veveite hun i ngah man khawng kisa kha thei. I op man zong, i cidam man zong ci kha thei ding hi a. I Topa sapna aw a kiza lo sapna pan khawng hi thei a. Pawlkhatte ading a kiza, pawlkhatte ading a kimu thei Topa sapna aw hi kha thei ding hi. Halleluiah. Topan ama kammal tawh mimal kim hopih ngiat ta hen. Pasian i sapna ngahte pen kuate hiam cih leh Pasian i sapte hi mawk hi. Amen. Baih mahmah hi mawk ahi ve. Thukpi taka theology dana ngaihsut mitsite tatal cial leng a ngaihsut kul lo mane. Kuate Pasian i sap hiam cih leh Pasian sapna ngah mite hi lel ahi ve. Amen. Tua ahih manin hih munah na tutna pen Topa nang vai khat teitei, thu khat teitei, na khat teitei tawh hih munah hong sam hi cih pen um ngiat ing. Halleluiah. Cimphawng le upmawh lopi ang tung hi lo hi teh. I vakvak le biakinn sungah lut kha cih zong hi lo hi. I Topa in hong puak ngiat ahi hi. Halleluiah. Jesu in a thugenna bang ci hiam cih leh, mi tampi tak ka sam a, ahi hangin ah ka teel pen tawm mahmah ci se hi. Tuzan mahmah in zong mi tampi tak biakpiak theih ding tampi tak mate za mu, ahi hangin ah biakinn tung zo lo honpi khat mah kiom lai hi. Hih munah biakinn i tun theihna pen i Topa thupha taktak ahi hi. Halleluiah. Nungkal khangno hunah mate Siamah Cing Nu thugen ka thangah mahmah bang hiam cih leh, hih munah a paite pen bang ci se hiam cih leh, organic, mate organic cih teh leitunga daduh mate chemical-te tawh kihel vet lo, Pasian bawlsa piansaksa a cil vilvel a hong khangto mehteh mehgah i nekte tawh kibang hi ci mawk ahi. Tuate pen i nekte bangci effect om lo. Amen. Online khawng pan ngai leng bel kingai thei mah. Ahi hangin ah message khawng ging zel mate, phone khawng lut zel, a tuamtuam ei zong i muh nop khawng zong om zel. Tawmcik khat, lepmat khat khawng kaito, kaisuk leng pen bel i et theih ding om hi mawk ahi cia mate. Zetna pen tamzaw tham hi. Amen. Tua ahih manin ah kalsuanna ah, paikhiatna ah Topa nasepna lianpi, Topa awte kiza ding hi cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Topan a mite i lungsim i ngaihsutnate, i bilte, i kha bilte hong honsak ngiat ta hen. Amen. Pasian in eite hih munah bang dingin ah hong kaikhawm hiam cih leh, Rom a lian 8 a neu 28na sungah ama deih bang nate a sem dingin ah Topan eite hong kaikhawm ahi hi. Halleluiah. I Topa i deihna bang a sem ding ama itte i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khat veivei biakinn sungah, biakpiakna sungah a lungdam zo lo zong kiom thei hi. Biakinn sungah Pasian phatphat napi in ah lametna om thei tuan lo, khamuanna om thei tuan lo. Tua dingin i Topan eite hong deih lo ahi hi. I Topan eite amah tawh a nuamsa khawm dingah eite hong sapte hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah Paikhiatna lian 3, Lai Siangtho i puak le i vekpi in ah lemkhawm ni na mate. Paikhiatna lian 3 a neu 1 panin ah enkhawm ni. Paikhiatna lian 3na sung maw? Hih Paikhiatna lian 3na i et teh kua i nuntakna kimu hiam cih leh Moses i nuntakna kimu hi. Moses hong suah laitakin ah Egypt gama Joseph a thei lo kumpi khat hong khang hi ci sese hi. Hih a gennopna a tamzaw ei nisimin ah Lai Siangtho simsaten simkhin dingin ah lamen hi hang. Joseph ahih leh Egypt gambup adingin ah a mi thupi mahmah, amah an a vakpipa mate, Pasian i ompihna tawh, Pasian i lamlahna tawh Egypt gambup hi lo in ah Egypt tawh gamvengte nangawn an a vak a makaipipa pen kua hiam cih leh Joseph ahi hi. Ahi hang Joseph hong nusiat khit teh Egypt gam sunga kumpi thak khat hong khang in ah tua in pen Joseph thei lo ci hi. Hih munah bang thupi sa ka hiam cih leh Joseph i nuntak hun sung, Joseph a thei kumpi om lai sung teng Israel mite adingin ah khamuanna, lungmuanna, kisaktheihna tampi om kha dingin ah lamen hi hang. Hih munah Joseph a thei lo kumpi thak khat Egypt kumpi dingin ah hong khang hi ci sese ahih manin ah Israel mite nop a sak ngei dan, a suahtak dan, mite maipha a ngahna tampi tak a na gennopna ahi hi. Ahi hangin ah tua Joseph a thei lo kumpipa ahih leh bangci se hiam cih leh Israel mite adingin ah gimna mangpa, haksatna a piangsakpa hong suak mawk hi. Hih munah bang thupi sa ka hiam cih leh Israel mite tua haksatna kuam sung panin ah Topa hong na phawk, Topa tungah kiko, Topa mah ci-in ah a na belhna kimu hi. Tua ahih manin ah Topa tungah a kiko teh Pasian in a mite i kikohna za ahih manin ah Israel mite, Pasian mite a honkhia dingin ah mi khat teel hi. Tua dingin ah kua hong suak hiam cih leh Moses hong suak in ah, Moses hong suah laitakin ah Israel mite naungek a suak pasal limlim pen thah dingin ah kumpipa in a na seh laitak hi. Ute naute, i tate hong suak dingin ah hong kithatsak ding ci mawk leh bangzah takin ah lungkhamhuai mawk ding hiam? A tamzaw nu le paten mate tampi tak feel thei ding hi hang. I tate hong suak lian dingin ah pasal ahih leh thah ding kici mawk leh, hih munah Moses i a nu le a innkuanpihte bek hi lo in ah Israel mite sungah lungkhamna lianpi khat hong om hi. Ahi hangin ah Topa in a teel mite limtak kembit ahi hi. Halleluiah. Topa in a zatnop mite limtakin ah kem hi. Paikhiatna lian 3 a neu 2na sung en masa nuam hi hang. A neu 2na sungah bang ci hiam cih leh, Topa vantungmi sawlpang kawm meikuang sung panin ama tungah hong kilang hi. Ama khuavak, ama khuadak a sawlpang kuang a mu hi. Ahi zongin kangtum lo hi, ci sese hi. Hih munah Pasian in a mite a sap, a hotkhiat nading, a kaihkhiat kik nading, amau i gimna pan a kaihkhiat nadingin ah hih mun panin ah kua hong teelkhia hiam cih leh, a humcip, a kepcip, a selcip Moses kimu hi. Moses i nuntakna i et teh a lian 1na sungah bang ci hiam cih leh, a lian 1na en khawm ni aw. Tu-in Moses in Midian siampi ahi a sungpa Jethro tuuhon kem hi. Amah in gamlak nisuahna lamah a tuuhon paipih a, Pasian mual ahi Horeb a tung hi, ci. Moses pen bang hangin ah Midian gamah tung hiam cih leh, Israel mite a mipihte a it luat, a vei luatna hangin ah khutkhial kha in ah Egypt mite khat hong that kha in ah, tua huhau in, tua lauhna hangin ah Egypt gam kumpi huang sung pan in ah hong taikhia in ah Midian gamah gambel in ah hong om hi. Moses nuntakna i et teh a nop nading tam khol lo tawh kibang ka sa hi. A suah tung phet in ah dahna, lungkhamna, patauhna hi pah phot hi. Hong khang in ah khut khial kha, a mite it luatna hangin ah khut hong khial kha in ah galtai in ah gambel ah hong om in ah, hih munah kua tawh hong kituak kha hiam cih leh dingin, nihna i sim mate, siampi a neu 1-na, siampi Jethro tuate kiangah hong tung hi. Amah in bang hong sem hiam cih leh, amah i tuute kem hi ci se hi. Hih munah ken bang tha ngah ka hiam cih leh, tuute pen cing ci lo in ah kem ci sese hi. Lai Siangtho mun dangte bel cing ci in ah, hih munah tha ka ngah se pen bang hiam cih leh a tuute kem ci hi. Amen. Kem cihte it cihna hi. Moses in a tuute a it dan pen bangci hiam cih leh, tuute i gilvah nading, tuute i, bangci dih a, amau i a ngah ding lote mate, a muh theih nadingin ah gamlapi takin ah zong in ah paipih in ah koi teng tung hiam cih leh, gamlak nisuahna, Lai Siangtho mun dangte ah sehnel gam kheng pekah hong tung in ah, tua tunna pen bangci hiam cih leh Horeb ci hi. Hih mun pen bang mual tawh kibang hiam cih leh, Sinai mual, Pasian ompihna mual ci ngiat hi. Hih munah zong bangci hiam cih leh Pasian mual ci. Moses in Topa aw a zak theih nadingin ah bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, citakna, deihsakna tawh a pu siampi, Midian siampipa i tuu pen limtakin ah kepsak in ah, cingsak in ah, vaksak ahihna kimu hi. Ka laisa hih tuute a nek ding om lo hang ci a, kei tuu lah hi kei e, gamdang mi kei tawh kisai kei ci lo a, deihsakna tawh limtak kem in ah, tuu an om nading munah zongpih in ah, a paipai leh tua Pasian mual hong tung mawk hi. Pasian mual hong tung teh tua Pasian mual panin ah Topa aw hong za hi. Eite zong i nuntakna sungah, i sepna, i bawlna khat peuhpeuh ah Moses bangin ah deihsakna le, amen, mite ading nasep bangah kingaihsun lo a, Paul in a gen mah bangin ah, mite sila bangah kingaihsun lo a, i Topa sila bangah i kingaihsun leh i sepsepna ah kicitak zo ding hi a, thanuam ding hi a, halleluiah, lawp ding hi a. Mi nasem bangah i kingaihsut teh i thadah hi. A nai cing ding bek kingak hi. Tua nangawn pen kingak lah lai e. Nai cing hak kisa lua. A iang nuamsa leng, Moses zong a tuucin ah nuamsa hi ding ahi ve. Sehnel gam khenpek ah a tuute an ding zongpih a tung ci mawk hi. Nuamsa lua ahih ciangin a tuute ading deihsak lua ahih manin ah pai, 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 pai ahih manin gamlapi tungin ah, a iang a tawpna Topa tawh kimuhna suak hi. Halleluiah. Tuzanin eite zong i Topa maipha i muh nadingin ah, i Topa mual siangtho lamah a zuanzuan a paipaite i hih ding thupi hi. Halleluiah. Lupna tung a nuam mahmah, lupna tung khawngah a lumlumte hi lo a. Amen. Topa kibiakbiakna ah, Topa kiphatphatna munah a paipaite. Halleluiah. A kalsuante i hih dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua bangin ah cihtakna le thumanna tawh a kalsuante, ni khat ni teh pel lo in ah Topa in ama hoihna hong musak ngiat ding ahi hi. Halleluiah. Hih munah a neu nihna bang ci hiam cih leh, Topa vantungmi sawlpang kawm meikuang sung panin ama tungah hong kilang hi. Amah a khuadak a, sawlpang a kuang a mu hi, ahi zongin kangtum lo hi ci hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, vantungmi in pen Moses a sapna, Moses a hopihna aw Moses in za hi. Ahi hang Moses in pen za napi in ah tel lo, ahi hang mu ci hi. Bang mu hiam cih leh sawlpang kuang pen mu ci. Tua pen bang ci lai hiam cih leh kangtum lo ci hi. Ute naute, i nuntakna sungah i muh ngei loh thu lamdang ahi zongin ah, Topa nasepna, Topa vangliatna i muh a i zak leh Moses bangin ah, hih bang ahi tam maw ci-a lunglutna tawh, lunggulhna tawh, tua Pasian vangliatna a mu dinga a kalsuan dingin ah Topan eite hong deih ka hi hi. Halleluiah. A neu thumna bang ci hiam cih leh Moses in, bang hangin sawlpang kangtum lo hiam? Kei pai in ci ngiat hi. Halleluiah. Kei pai in hih a lamdang ka muh va en dih ning ci ngiat hi. Tuzan in ah hong pai hih munah Pasian tanu, Pasian tapate, ka laisai Pasian a kibiakbiakna munah, min Pasian phatphat buanga, min Pasian biabia buanga, kei zong va pai dih ning, va en dih ning, ka muhmuh thu, ka zakzakte kei mahmah in va pai in ah va en ning a cite dingin ah hong lamen ngiat ing. Halleluiah. Cim lo mahmah in ah biakinn khawng va pai dih ning e cih bang hi lo in ah, Pasian hoihna a mu ngiat ding. Halleluiah. Moses bangin ah lamdang si e. Hih sawlbawk kuang napi in ah kangtum lo. Mite in Pasian phatphat, khitui bang luang kei, khua-ul bang kai kei, a bangci kei lai hi tengah mate. Khua-ul luang zah nading a Pasian zong phat zo lo. Khai, kithawi dih ning e, kei zong va en dih ning e, a ci dingin Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Topan a hopihte, Topan a sap mite, a tutute tam khol lo hi. A buai mahmahte samse hi. A nungzuite bang a sapteh ka laisai buai lua kisa mate, a sun a zan a ngabengte, a sum simsimte mate. No zong a singkuang khawng lem zel, khak zel, kalh zel, hong zel, sum simsim khawng na om khak leh, tuate pen Topan hong sam nuam mahmah se ding hi. Halleluiah. Sum ngah nadinga na sem, sun le zan a na semte Topan hong sam nuam se hi. Halleluiah. A sum ngah maw, tam ngah maw, tawm ngah maw, Topan en lo hi. Peter-te zong nisim in ah, zan thapai nangawn in ah, ngenkhu in ah, bangmah a man lo hang Topan a result, a nasepnate en lo a, amau i hanciamnate en se hi. Halleluiah. Topa adingah kal nong suan sim in ah, nong hanciam sim in ah, Topan nang i na result bangmah gah lopi e, i theihna om lopi cihte pawl Topan hong en masa lo a, i sunga i dangtakna, i lunggulhna, i kalsuan nopna i Topan hong en se ahi hi. Halleluiah. A neu lina, Topa aw i zak theih nadingin ah bang thupi hiam cih leh, a neu lina khat vei simkhawm lai dia. Omna, okay, om le simkhawm ni aw. Tua thu a theih dingin amah a paina Topa in a muh ciangin sawlpang kawm panin Pasian in amah sam a, "Moses, Moses," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing," a ci hi. Halleluiah. Moses pen Midian gam sung khawngah tua kim teng khawng tu cingin ah na tutu hel a, tuucing kawmah na lumlum mawk le pen bel Pasian aw za khol lo a um ing. Ahi hangin ah a tute a ding deihsak in ah gamlata le lonona zuan in ah. Amen. David in Late 23na sungah gen mah bangin ah, lonona kei hong lumsak a, tuidam kiang paipih a cih mah bangin ah, Moses in zong a tute a dingin ah lonona a zongzong le Pasian mual dongah tung a, hih munah bangci lai hiam cih leh, Moses in, "Kei pai in," ci-in ah, mate, Moses a paina Topa in mu ci hi. Tua a muh ciangin ah, Pasian in bang ci hiam cih leh amah sam hi ci. Moses, Moses ci hi. Hih munah i min tek tawh Topan hong sam ngiat ta hen. Halleluiah. Moses in Pasian mual a tung teh, kei ka min Moses hi ci tuan lo hi. Ahi hang Topan a lunggulhna thei manin ah Moses ci-in ah sam lel hi. Halleluiah. Topan a dangtak mite i min thei hi. Zakhai nuntakna zong mate, Topa in a dangtakna mu ahih manin ah Zakhai ci-in a sam ziau lel hi. Peter cih bangin a sam hi. Matthew cih bangin a sam lel hi Topan. Topan na min thei lo ding sa kei in, Topan i lutunga sammal nangawn a phazah thei ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa lunggulhna tawh na kalsuan nak leh Topan na min in ah hong sam ngiat ding hi. Moses a sap bangin ah Topan na min ah nang zong hong sam ngiat ding hi. Halleluiah. Topa aw i zak teh Moses bangin ah, ui, kei lau ing ei ci-a tai lo ding hi hang. Halleluiah. Patau lo ding hi hang. Moses bangin ah Topa hiah om ing ci ngam ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Topa i sapna aw i zak teh Topan eite deihna khat, zatnopna khat hong nei cihna hi hi. Halleluiah. Topan hong sap teh hih munah hong sap dan a tuamtuam om kha ding hi. Moses a sap teh bang tawh sam hiam cih leh, cikmah hun a a om ngei lo sawlpang kuang tawh sam a, Peter a sap teh bang tawh sam hiam cih leh lawhcinna tawh sam a, Pasian in mi a sapna teh a tuamtuam in a sam hi. Nang zong hong sapna Topan kibang lo thei ding hi. Topan hong sap teh dawng in. Halleluiah. Nial lo ding hi hang. Moses bangin ah Topa hiah om ing ci ding hi hang. Halleluiah. Isaiah nuntakna i et teh zong Topan ama nasem ding, ama thu tangko dingin ah kua sawl ding, kua pai ding hiam ci-in ah a gen teh Isaiah pen kidawhtak, kiphaltakin ah Topa hiah om ing, kong sawl ing a cih bangin ah i Topa i ngetna, i Topa i sapnate i zak teh ute naute dawng thei ding hi hang. Halleluiah. Hiah om ing cihna pen bang hiam cih leh kiniamkhiatna ahi hi. Halleluiah. Ama pumpi mahmah kipumpiakna, ki-apna ahi hi. Kei deih bang hi nawn kei Topa, nangma deih bang hi zaw a ci ahi. Halleluiah. Hiah om ing na cih ngam leh ute naute, dotna kisam nawn lo hi. Bang hang cih teh pawl, i Topan dotna kisamsa lo hi. Hih munah bang thupi sa ka hiam cih leh Abraham i nuntakna, Pasian in Abraham a sap teh, a hopih teh, Abraham in pen dotna a dot loh lam ka muh teh lamdang sa hi. Ei bangin le dotna tam mahmah ding hi ven mate. I meltheih sanggamte a paipaina Malaysia i tun ma, Malaysia bangci pai ding ci-a dotna tam mahmah ve maw, bang koi lam zui ding cih zah dong a. Ahi hang Abraham pen a zak ngei loh, a tun nai loh, a muh nai loh, a sik nai loh leitangah Pasian in a sap teh dotna kammal khat zong na dong lo hi. Tua pen bang hiam cih leh Topa tungah kiphalna, ki-apna, Topa hiah om ing cihna ahi hi. Halleluiah. A neu 5na sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin amah in a nai-ah hong pai kei in, na khe panin na khedap suahkhia in, bang hang hiam cih leh nangma dinna mun leitang siangtho ahi hi ci hi. Pasian in Moses kiangah a nai-ah hong neh kei in ci-in ah a hopihna aw za hi. Moses in Topa aw na na za kei hen la, ahih kei leh Topa aw na thudon kei leh pai teitei leh Topan vat ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna, nisim i nuntakna sungah Topa aw zak theihna pen nuntakna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa aw i zak theihna pen suahtakna ahi hi, ute naute. Moses in Topa aw a zak teh Topa aw ngai hi. Halleluiah. Topa hiah om ing ci ahih manin ah Topan amah na na hopih hi. Bangci bangin a hopih hiam cih leh, tua a dinna mun, tua a tunna mun pen a siangtho ahih lam pen Topan phawksak hi. Halleluiah. Topa tawh na kimuh simin ah na om omna pen Topan a siangtho mun hong hisak ngiat ding hi. Tua munah bangci hiam cih leh Moses tungah na khedap suai na cih mah bangin ah, a nin i khedapte, a nin i leitung nin nuntaknate i Topa mai-ah i suahkhiat ding i Topan hong deih masa hi. Halleluiah. I hehbaihnate, i lungtomnate, i phunnopnate hi zong mate, tuate pen Topa mai-ah suahkhia phot ding hi a. Halleluiah. Topan hih mun pen a siangtho mun ahih manin ah tuate suahkhia phot in ci hi. Topa kiangah i pai simin ah ute naute, i leitung hihna khedap bang a ninte suahkhia ding hi a. Halleluiah. I Topa mai-ah suahkhia ding hi a. Tua hileh Topa i aw, Topa i lamlahna za thei ding hi a. Tua hileh nuntakna ngah ding hi a. Hih munah Moses tungah gen mah bangin ah Pasian in a neu 7na, tua ciangin Topa in Egypt ah a om ka mite gimna mu khinin, amaute a uk nasem ukte hangin amau kikona ka za khin hi. Amau thuaknate ka thei hi, ci-in ah Moses tungah a mite a hotkhiat nadingin ah a haksatnate gen ahi. Topa aw zak theihna in ei mahmah zong nuntakna, suahtakna hi a. Tua bek tham lo-in ah i Topa aw manna, i Topa aw sanna in i mipihte adingin ah hotkhiatna ngahna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Moses in Topa aw na za ahih manin ama nuntakna Topan nuntakna na na pia lai hi. Pasian thu ngai lo a pai phei teitei leh a khedapte suah kei leh Topan vasa thei kha ding hi. Ahi hang Topa mai-ah kiniamkhiat ahih manin Topa hi a om ing ci-in ah Topa dawnna, Topa kiangah kiphalna takin ah Topa mai-ah Moses hong kiko teh, amah bek suakta hi lo-in ah a mi Israel mi tampi takte adingin ah hotkhiatna a ngahna zong suak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei mahmah zong kineu sek lo ding hi hang. Nang mahmah na kalsuanna hangin ah, Topa maipha na zonna hangin ah nang bek suahtakna ngah lo a, i mipihte adingin ah suahtakna ding ahi hi. I gam le lei ading suahtakna ding ahi hi. Halleluiah. Hih munah thunget simin ah zong i gam ading i ngetna, ute naute, mawk suak lo ding hi. Ni khat ni teh Topan a gah hong musak a, hong atsak ngiat ding hi. Suakta taka ei biakinn pai thei lai, Pasian tungah kiko thei lai hi hang. I gam i lei ah mun tampi takah, khua tampi takah biakinn nangawn om nawn lo. Biakinn omte nangawn biakinn a kikhop ngam nawn lohna mun tampi tak om khin hi. Ahi hangin ah ei zong hih munah Moses bangin ah Topa aw ngai a, Topa kiang zuan a, Topa ci a, amah mah thu i man a leh ei bek suakta lo ding a, i mipihte suakta ding, i gam zong suakta ding, hong dam ngiat ding ahi hi. Halleluiah. Pasian in a mite kikohna, a mite kahna a zak teh Pasian pen mawk om thei lo hi. Israel mite Egypt gamah a kisimmawh dan a tamzaw in i theihsa hi. Pharaoh in Egypt mite, Israel mite hong khanluat teh patau ci mawk ahi ve maw? Khanglua ih ciangah patau. A neu Hih munah bang kimu lai hiam cih leh, Pharaoh in Israel mite a sep ngei zah sangin a zah nih nasep khan hi ci lai hi. I nuntakna sungah i haksatna sangin a haksa zaw i tuah khak teh, I lungkhamna sangin ah lungkhamna a lianzaw i phut khak teh ei mahmah kilungneusak lo in ah i Topa tungah ko a, i Topa tungah suan a, amah vaipuak puasak zaw ding hi a. En pua leng i lungkham hi, i lunggim hi. Topa ci-in i Topa tung kiko zaw ding hi a. Topa tungah kikote Topan aw za a, Topan a mite a honkhia ding, a mite a kaikhia dingin ah a mite zang hi. Halleluiah. Topan nang hong zang thei a, haksatna lungkhamna mun na om leh zong Topan a mite mah zang thei a, nang zong honkhia thei hi. Tua ahih manin ah Pasian mi i hih a, Pasian tate a dingin ah ute naute, i kikoh nading, i zot nading pen Pasian kiang ahi hi. Mite kiang hi lo hi. Uliante kiang hi masa lo hi. I Topa kiang ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i haksat hun in ah, i lungkham hun in ah Topa kiang kiko masa ding hi hang. I Topa mah bel masa ding hi hang. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I Topa kiangah i kikoh simin ah Topan a nuamzaw nuntakna ah hong kha nuam den, hong honkhia nuam den i Topa ahi hi. A neu 8na sungah bang kimu hiam cih leh, Topan bang ci hiam cih leh, Egypt mite khut sung panin amaute khahkhia-in, tua leitang panin amaute lakhia-in, a hoih a tanzau leitang ci sese. Hoih bek hi lo in ah tanzau ci teh nuam. Halleluiah. Zai kicing, kigak tettut lo cihna hi ve. Suakta mahmah cihna. Hong kinennen, hong kimekmek lo mate, hong kinuainuai lo cihna khong hi pah ding ahi ve. Topan hong hotkhiat teh tua bangah a nuam gam nuamah Topan eite hong honkhia nuam ahi hi. Halleluiah. I lungsim khong gak kei, zing kei, tua bangte mun panin ah Topan eite a tanzau, i lungsim nuntakna sungah zong hong kha nuam ahi hi. Halleluiah. I leitung pumpi bek hi lo, i lungsim, i kha mahmah suahtak photphot ding i Topan eite hong deih ahi hi. Bang ci lai hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna leitang ci lai hi. Halleluiah. I Topa hoihna le i Topa itna tawh a kidim munah Topan a tate hong kha ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungnopna, khamuanna munah Topan hong kha ngiat ta hen. A neu 9na bang ci lai hiam cih leh, tu-in en in, Israel mite kikohna kei kiang hong tung khin a ci hi. Halleluiah. Na kikoh sim, Topa na sap simin ah, Topan kei note kikohna a dawng ding ka ready hi a ci Pasian ahi hi. Jeremiah lian 33na sungah zong i Topa pen hong dawng nuam lua kisa, kiging lua kisa in ah eite, a mite tungah hong sam un, hong sam un, hong kiko un a ci Pasian ahi hi. Halleluiah. Kong dawng ding bek ci lo a, na theih zawh loh, na tel zawh loh thu thukpite zong kong hilh a kong lak ding ci lai hi. En tuate pen mite kiang dot sawm, en hanciam sawm hi hang. A hiang i Topan eite hong lak nuam lua hi. Halleluiah. Eite lungsim kongkhakte hong honsak nuam lua. A hiang eite kidawh ding, eite kiphal ding, i Topa i lunggulh ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 10na bang ci hiam cih leh, hong pai in, nangin Egypt panin ka mi Israel-te na paikhiatpih theih nadingin Pharaoh kiangah nang ka hong sawl ding hi ci. Tua Pasian sawlna a mang dingin ah Moses in dingin ah Topa in a sapna, hia om ing na na ci-in ah na na sang hi. A hiang Moses ahih leh a leitung ngaihsutna tawh ahih leh kicing kisa lo hi. Topa, kei ka pau lah awk a, mi bangin ah pau thei lo, mate, pau nal lo, dang nal lo ci a, paulap zongzong hi. Topan ei appearance, mate, i hihna, mite muh theihna, hih a kizang theihnate Topan hong kal masa lo hi. I lungsim kizawhna, i lungsim khentatna Topan hong kal hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa kiang i kipiak phutphut teh Topa in hong tattat ding hi lel hi. A kisapna munah hong zang toto ding hi lel hi. Halleluiah. Kei zong hih munah kong dinna pen ka siam man hi lo. Ka pau zong awk thei zel mate. Kitukalh thei zel. A iang thumang taka Topan a deih ahih leh cia i dinna, i kalsuanna, i hih teiteina hanginah Topan eite a nalzaw lampi ah, a tanzauzaw lampi ah eite hong kha nuam ahi hi. Halleluiah. Tua dinginah thumang ngiat ding Topan eite thupha hong pia ngiat ta hen. Topa hi a om ing cinah i Topa i sapna aw a sang ngiat ding hi malkim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Jeremiah zong bangci hiam cihleh Topan a sapteh, nang pen na pian ma pek, na nu gil sungah na om lai pek nangawninah nang kong sapsa, kong teelsa ci napi inah Jeremiah in kei pen kum tawm lua, naupang lua cinah paulap khawng na na zong hi. Iang Topan a kum tawmte, a naupangte, tuate na kal lo hi. Topan kong sapte kong sap, kong teelte kong teel ci lel hi. Halleluiah. Paul zong a nuntakna i etteh bangci hiam cihleh Jerusalem paninah mi that theih nading, ahih kei mi Pasian thu um mite bawlsiat theih nading laipi tawh kiging phitphetsa Damascus a pai napi inah Topan a sapte sam ziau lel hi. Ute naute, Topan kei a ding sem thei kenteh, piang thei kenteh cih bang om lo hi. Topa a ding a piang thei lo khat zong om lo hi. Halleluiah. Topa in hong sap leh Topa i a om ing ci lel ing. Halleluiah. Isaiah banginah Topa kei hong sawl in ci ngam lel ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa kei kipia khe ning ci ngam ding hi hang. Halleluiah. Topa a dingah i kipiakkhiatna, i kisunkhiatna ute naute supna om lo hi. Mihing ngaihsutna pan lunghimawh theihna om kha mah, lungkham theihna le patauh theihna om kha mah, tuate i nawk ding ahi hi. Halleluiah. Leitung ahih maninah tuate nawk ding ahi hi. A ianginah Topan eite tua leitung nate a gualzo dinginah eite hong ciamkhin ahi hi. Halleluiah. Tua i Topa hong ciam kammalte um ngiat, sang ngiat inah i nisim nuntakna i nuntakpih ngiat ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei, tua teng ci ni maw? Naupangte hun nei nuam lai ding ahih teh lungdam ei. Mi